The number 51 was hidden in the background of Mona Lisa. 51 stands for Mars in Jewish gematria. In addition, in the background of Mona Lisa, a scorpion at the upper right, a snake at the lower left, and a dog at the lower right are painted in secret. A scorpion, a snake, and a dog are the three pets of Nergal, the Martian god. Nergal was called Mars Iron, the eternal god of Mars in Mesopotamia. Mona Lisa is a name created by rearranging the names of Mars Iron. That is to say that Mona Lisa is an anagram of Mars Iron. And in the background of Mona Lisa and her sister work, Iwerks Mona Lisa, commonly known as Young Mona Lisa, a panoramic view of Mars are drawn as precisely as a photograph. In this way, King Christ left an important message for us humans in that era of around 1500 through Leonardo da Vinci, the Deliverer. And here is a message from God. Someday you humans will come to reveal these facts, and then you will know who I am, what I am, and where I come from. モナリザの絵の背景には51という数字が隠し込まれていました。51はユダヤのゲマトリアによれば火星を意味します。またモナリザの絵の背景には右上からサソリ、左下にヘビ、そして右下には犬が隠し込まれていました。サソリ、ヘビ、犬は火星の神のネルガルの3匹の愛玩動物です。ネルガルはメソポタミアでは火星の永遠の神、つまりマース・アイオンと呼ばれていました。そのマース・アイオンの名前を並び替えてできた名前がモナ・リザです。つまり、モナリザはマーズ・アイオンのアナグラムということになります。そして、モナリザとその姉妹作であるアイルワースのモナリザ、つまり、通称ヤング・モナリザの絵の背景には、火星のパノラマ風景が写真のように精緻に書き込まれていました。こうしてカイン・キリストは1500年前後のあの時代にレオナルド・ダ・ヴィンチという受け渡し人を通して私たち人間に重要なメッセージを残しました。いつの日か君たち人間はこうした事実を暴く時がやってくるだろう。そしてその時、私が誰で、何で、そしてどこから来たかを知るだろうと。Three animals are drawn in the picture of Mona Lisa.
A dog with a long nose is drawn in the lower right. The eye is also drawn. Please watch it carefully. A snake is drawn in the lower left. When you look closely, you can see that the head of it is also drawn. It looks like it has two eyes, and it looks like two snakes are entwined with each other. The one drawn in the upper right is, I, Hiroshi Hayashi, judged to be a scorpion. Compared to other dog and snake, the picture of a scorpion is a bit difficult to understand, but that is why no one has noticed it for the last 500 years. In other words, a dog, a snake, and a scorpion are drawn in Mona Lisa. Meanwhile, look at the relief of Nergal, the god of ancient Mesopotamia. A dog, a snake, and a scorpion are depicted in the relief as well. These are Nergal's three pets, and Nergal was positioned as Mars Ion, the eternal god of Mars. Yes, Nergal means the eternal god of Mars. This is important that the name Mona Lisa is an anagram of Mars Ion with the each alphabet of Mars Ion rearranged. In other words, Mona Lisa is Nergal, the god of Mars and the son of Enlil. That's why in the background of Mona Lisa is written as 51 in inverted letters, and the background of the picture is a panoramic view of Mars, though it is upside down. By the way, 51 means Mars in Jewish gematria. モナリザの絵の中には3匹の動物が描かれています。右下に描かれているのが鼻の長い犬です。目も描かれています。注意深くご覧ください。左下に描かれているのが蛇です。よく見ると頭も描かれているのがわかります。目が2つあるように見え、2匹の蛇が互いに絡み合っているかのように見えます。右上に描かれているのは、私林博士はサソリと判断しました。他の犬蛇と比べると分かりにくい絵になっていますが、それが理由でこの500年間誰もそれに気づかなかったものと考えられます。つまりモナリザの絵の中には犬、蛇、サソリが描かれていたことになります。一方、古代メソポタミアの神ネルガルのレリーフを見てください。このレリーフの中には犬、蛇、サソリが描かれています。ネルガルの3匹のペットです。そしてここが重要ですが、モナリザという名前はそのマーズアイオンの文字を並び替えてできた
アナグラムだったのです。つまりモナリザというのはエンディルの息子の火星の神ネルガルだったということになります。だからモナリザの絵の左背景には左右反転文字で51と書かれ、その絵の背景には上下逆さまですが火星のパノラマ風景が描かれていたのです。51という数字を皆さん自身もどうかご確認ください。左右反転文字で51と書かれています。51というのはユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。広し林浜松シティジャパン。The number 51 is written on the background of the painting Mona Lisa. The number 51 stands for Mars in Jewish Gematria. 絵画モナリザの絵の背景には51という数字が書かれていました。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。 Also, in the background of Mona Lisa, a panoramic view of Mars is drawn, though it is upside down. また、モナリザの絵の背景には上下逆さまですが、火星のパノラマ風景が描かれていました。Furthermore, the name Mona Lisa is an anagram of Mars Iron, which means the eternal god of Mars.さらにモナリザという名前は火星の永遠の神を意味するマーズアイオンのアナグラムです。And again, in the background of Mona Lisa, a snake, a dog, and a scorpion are hidden.A snake, a dog, and a scorpion are pets of Nergal, the god of Mars. In this way, Mars and Nergal are connected through Mona Lisa. そしてまた、モナリザの絵の背景には、蛇、犬、そしてサソリの絵が隠し込まれていました。蛇、犬、そしてサソリは火星の神ネルガルのペットです。こうしてモナリザを介して火星とネルガルがつながりました。広し林浜松シティジャパン。
before getting into the main subject, I would like to ask the viewers to confirm that the facts I will show you from now on are so important that they rewrite not only the history of art, but also the history of human beings. Please look carefully at these pictures. These are the dogs depicted in the Mithra statues. The characteristic of these dogs is that all of them have a thin and long nose. However, a dog that looks exactly like these dogs is also drawn in that Mona Lisa. On the right side of Mona Lisa, there's something which looks like a rock at first glance, but if you look closely, an eye of it is well drawn. Yes, it is a dog. But why is a dog drawn in such a place in Mona Lisa? It's not just a dog. In Mona Lisa, a snake and a scorpion are also drawn. The pets of Nergal, the god of Mars, are depicted in Mona Lisa as they are. But why are Nergal's pets here in Mona Lisa? A hint to solve the mystery is in the Greek sculpture of Mithra. I, Hiroshi Aishi, explain that to you in this video, but when you understand why, you are sure to think it wasn't humans who drew Mona Lisa. It was just God who could draw Mona Lisa. I promise you so here.本論に入る前に視聴者の皆さんに確認していただきたいことがあります。これから皆さんにお見せする事実は美術史のみならず人間の歴史そのものを書き改めるほど重大な事実です。注意深くどうかこれらの写真を見てください。これらはミトラ像の中に表現されている犬です。この犬の特徴は鼻が細く長いという点にありますが、この犬とそっくりの犬があのモナリザの絵の中に描かれていました。モナリザの絵の向かって右側ですが、一見すると岩のようにも見えますが、よく見ると目もしっかりと描かれています。犬です。そうです、犬ですが、なぜこんなところに犬が描かれているのでしょうか。犬だけではありません。モナリザの絵の中には他にも蛇、サソリも描かれていました。火星の神ネルガルのペットがそのままモナリザの絵の中に描かれていましたが、なぜネルガルのペットなのでしょうか。その謎を解くヒントがギリシャ彫刻のミトラ像にありました。それをこれから皆さんに説明しますが、その理由が分かれば皆さんもきっとこう思うに違いありません。モナリザを描いたのは人間ではない。モナリザを描いたのはまさに神だったと。ヒロシハヤシ、浜松シティ、ジャパン。本題に入る前にもう一度画面を見ながら皆さんに説明します。ギリシャ彫刻のミトラ像です。何体か残っています。で、赤枠をつけた部分に注意していただきたいんですけども、ここに犬が表現されています。このミトラ像にもやはり犬が表現されています。ミトラ像に犬が表現されているわけですね。で、腹の下にはサソリ、そしてその右には蛇も表現されていますが、ここでは犬に注意してください。犬です。で、この犬をですね、いろいろなミトラ像から
切り抜いて皆さんに紹介します。でこの犬の特徴はですね、私たちがこの日本で見慣れている犬とはちょっと違った犬ということになります。鼻が細く異様に長いということですね。注意深くご覧ください。鼻が細く長いということです。でこれと同じ犬がですね、この右の絵の中にも表現されています。この茶色い部分に注意してください。そしてこの部分にはですね、目が表現されています。着色したり元の画像に戻したりしています。この今赤枠でつけたところにですね、目が表現されています。でこれは何かということなんですけども、私林宏氏は犬と判断しました。なぜこんなところに犬なのかということになりますが、モナリザの絵の中であるがゆえに、この犬はですね、大変重要な意味を持つということになります。そうです、右の絵はですね、モナリザの一部です。注意深くご覧ください。モナリザの一部です。つまりモナリザの一部にこのような犬が描かれていたということです。そしてその犬はですね、ミトラ像の中に表現されている犬と大変よく似ているということです。ミトラ像の中に表現されているから重要なのです。なおかつモナリザの絵の中に表現されているから重要なのです。そのことをどうかご承知おきの上、次の動画をご覧になってください。A strange thing or something strange is drawn in the upper right of the painting, Mona Lisa. What do you think this is? I, Hiroshi Hayashi, think that what is depicted here is a scorpion because it somewhat resembles the shape of a scorpion. But I think you probably say,It's maybe, but it is not. It looks like that, but it's just a sort of a squeeze. But please give me some moment before you decide so. There's a reason why I think it is a scorpion. I'd like to tell you the reason here in this video. What is drawn here must be a scorpion.Yes, it is a scorpion. 絵画モナリザの右上に奇妙なものが描かれています。皆さんはこれが何だと思いますか？私林宏氏はここに描かれているのはサソリではないかと考えています。どこかサソリの形に似ているからですが、多分皆さんはこう思うだろうと思います。そのようにも見ようと思えば見えるが、それはただ単なるこじつけに過ぎないと、がそう思うのは待ってください。私がそれがサソリであると思うのにはちゃんとした理由があります。その理由をこれから皆さんに話します。ここに書かれているのはサソリ、サソリです。そうです、サソリです。広志林、ハメメシティ、ジャパン。There are many explanations about Enlil-san Nergal, but to put it simply, Nergal is a god of Mars. Nergal's pets are a scorpion, a snake, and a dog. Mona Lisa, on the other hand, is an anagram of Mars iron, meaning the
eternal god of Mars. Mona Lisa and Mars are deeply connected in this way. So, when I looked it up, the background of Mona Lisa carefully again are a landscape reminiscent of a dog and a snake. Further investigation reveals a landscape that looks like a scorpion as well. These are not clear because they are drawn in a deceptive way, but when you think of Mona Lisa and Nergal in layers, they are perfectly normal to see a scorpion, a snake, and dog. With Mars in between, Nergal and Mona Lisa are deeply connected in such a way. Then, the true identity of Mona Lisa, I can say here beyond a mere hypothesis, is Nergal, the god of Mars. エンリルの息子のネルガルについていろいろ説明されていますが、簡単に言えばネルガルは火星の神ということになります。ネルガルのペットはサソリ、ヘビ、犬でした。一方モナリザは火星の永遠の神を意味するマーズアイオンのアナグラムです。モナリザと火星は深くつながっています。で、調べてみるとモナリザの絵の背景には犬と蛇を思わせる風景が描かれています。さらに調べてみるとサソリのように見える風景も描かれています。犬と蛇とサソリです。騙し絵の手法で描かれているため明確には分かりませんが、しかしモナリザとネルガルを重ねて考えてみると、そこにサソリ、ヘビ、犬が書かれていても全くおかしくありません。火星を間に置いてネルガルとモナリザは深くつながっています。となるとモナリザの正体は単なる仮説の段階を超えて火星の神ネルガルということになるのではないでしょうか。広し林、浜松シティ、ジャパン。モナリザは火星の永遠の神のアナグラムでできた名前となりますが、ではその正体は誰なのかということになります。もう一度最初から画面を見ながら説明します。エア延期プロメテウスを倒したエンリルの息子のネルガルです。まあ、それについては別のところで詳しく説明しましたが、これがネルガルです。そのネルガルについてですね、いろいろと説明されています。いろいろと説明されていますが、分かりやすく言えばですね、火星の神ということになります。ネルガルを調べるとですね、随所に火星という言葉が出てきます。赤字でそれを皆さんにご覧いただいています。火星、火星、火星なんですよね。で、分かりやすく言えば繰り返しになりますけれども、火星の神イコールネルガル、ネルガルイコール火星の神ということになります。ここが重要ですから、それを頭の中にしっかりと入れておいてください。ネルガルイコール火星の神ということになります。で、モナリザについて話を進めてみたいと思います。モナリザと火星の関係についても、これまたあちこちで私が説明してきました。で、そのネルガルの三大ペットはですね、上からサソリ、ヘビ、そして犬ということになります。そしてモナリザです。ここで確認していただきたいことはですね、モナリザというのはですね、火星の永遠の神の
アナグラムでできた名前だということです。モナリザをバラバラにしてですね、並べ直してみるとマルス・アイアンとなります。つまり火星の永遠の神ということになります。となるとモナリザの絵の背景にはですね、ネルガルと何かつながりのあるものが書かれているのではないかと私林浩司は考えました。で探してみます。モナリザの絵をもう一度よく見てください。何やら奇妙なものが書かれているということですね。そして私林浩司はこの背景はですね、逆さまに火星の古代の風景が書かれていると判断していますが、それだけではありませんでした。この部分はですね、犬の頭のようにも見えます。右に鼻が描かれています。そしてこの部分はですね、一見すると道路のようにも見えますが、蛇のようにも見えるということです。こうして犬と蛇が出てきました。ではサソリはどうかということなんですね。でもしこのモナリザの絵の中にサソリを思わせる風景があればビンゴということになるわけですけども、右上にですね、そのサソリを思わせるような絵が描かれているのが分かりました。厳しいかなと思いますが、その厳しさゆえにですね、この500年間こうした事実に誰も気づかなかったということになるのではないでしょうか。私はこの右上の背景はですね、サソリを隠したものではないかと判断しました。となるとですね、このモナリザの絵の背景にはですね、犬、蛇、そしてサソリが描かれているイコール、左のレリーフを見てください。ネルガルの三大ペットは上からサソリ、ヘビ、犬です。こうしてネルガルとモナリザがつながりました。つまりですね、仮説という曖昧な段階を超えてですね、モナリザの真の正体はネルガルということになるのではないでしょうか。ダヴィンチはモナリザを邪悪な神、邪神として描いています。それについての動画はこの後につなげておきますから、またそちらをご覧になってください。モナリザの正体はネルガルでした。またその可能性が極めて高くなったということです。